Jordan Davies sydd yn lansio'r bel I mewn I gwrs Cosby y tîm cartra. Mae'n cael ei ffynio ymlaen. A mae Declan Poole wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Ychydig o dan 10 munud wedi mynd ar yr ofal. Kenny isio bod gynta, just yn gosod ti Poole newi. Ond os ti ddim yn mynd I farcio mwy tyn na hynny efo dy chwaraewyr yn y cwrs Cosby, ti'n mynd I gael dy Cosby. Bel ti mewn rwan at Disney. Disney tuag at y postyn pella. Jordan Davies fe o bron a'i chyrraedd I. I heb gael ei chlirio eto. Harrington! A'r bediad holl bwysig yn Lewis Webb. Oedd y bel yna'n hwylio tuag at y gonol ucha. Yli lle mo'n gael Caernarfon eto. Bradley. A Rither yn ei flaen tuag at gwrs Cosby'r tîm cartra. Disney. Bas fach ti mewn at Noah Edwards, Bradley unwaith eto. Fe wedi went o le ar ochr o cwrt. A fe gymerodd I ergyd o wiriad ac unwaith eto Lewis Webb i'r adwy. Wel, Webb sy'n cadw nhw'n y gêm, Caernarfon ar y funudau. Cei Connah gan Declan Poole. Un ddofn ydi. A'r peniad I lawr yn cael ei chlirio ar y llinell. A nath I groesi'r llinell do mi nath I. Mae'r gol wedi'i rhoi. Jack Kenny sy'n dathlu. Yn sgorio yn erbyn I hen glwb. Smonach. Mae'r peniad yn ei lawr, ni'n da iawn. Rwan mae'n bownsio, mae'n taro traws. Dydd golwr ddim yn unlle fynd ar draws I gol I trio cael rhyw fath o law I just rhyw nocio dros y bar. Franklin hwn rwan. Tuag at Davies yn y cwrt Cosby. A Davies yn disgyn a mae honna'n gicor smotyn. Jordan Davies yn cyrraedd y bel cyn Lewis Webb. Pe mae Webb yn gwneud penderfyniad hirts. Dwi'n gwybod mae'n ifanc, dwi'n gwybod mae'n arbentig o Abertawe, mae'n efo ddysgu. Davies yn cymryd I amser I sgriweiliad rôl y chwipan. Wow. A fe ath Lewis Webb y ffordd iawn, ond y gic yn rhy gryf efo. Fel na ti'n cymryd kick spotted. Just a chwip na. Tŵer enni, bob dim yn berffaith gan y dyn yma sy'n ar ben I gêm. Tafliad Thomas, cymryd un sydyn, gan fod Mark Williams. Disney yn dwy'n y bel oddi arno fo. Rhyddhau Noah Edwards. Edwards yn ei dwrn yn rhyddhau Harry Franklin. Chwarae'n llifo o un pen i'r cael llall. Ergyd Harry Franklin efo tu allan I droed. A mi oedd I yn mynd tuag at y gonol ucha. Dim troed chwith gan Franklin, mynd efo tu allan I droed de, sgil anodd. Ond mae yn y gornel, mae Webb yn neud y dda. Franklin, taro'r bel allan ar y cynnig cynta. As no Edwards, Edwards methu reoli hi. Franklin! Noah Edwards! A mae o hefyd yn sgorio yn erbyn I hen glwb. Dydy o ddim yn dathlu, ond mae honna yn sicrhau rwan na Cei Connah fydd yn mynd ar triffwynt heno. 5 Chris Melin, 3 Chris D. Noah Edwards. Mae tu fewn I droed o, dio ddim yn dathlu, a mae'n just pasio I fewn. And Neil Gibson, a happy Connah's key manager, I take it, after that resounding victory. Yeah, you know, look, I thought that that performance and results been coming, really. We've played exceptionally well all through pre-season, European campaign. Got no rewards for it. Our difficult start against TNS away. We've been slowly building up our performances and results. And, you know, a lot of credit to our players and staff today because Caernarfon on a great run. Very difficult place to come on a Friday night, but I thought we played well. Thought we were fully deserving of the victory and the manner about how we went about it. Yn anffodus, not to be in dim complaints yma, o Connah's key well team na ni. A dyna fo, mae'n digwydd weithio. Da ni wedi bod yn gret fyny wan. Allan ni'n gadael spirits na'n mynd I lawr an, just gorau cael y belief nôl yn yr ogia a mynd eto os nesaf.